Klínika Bairru Pité rejista tan kazu HIV foun 12, maioria ho idade produtivu. Tuir dadus husi Klínika Bairru Pité, iha tinan 2024, Klínika Bairru Pité rejista kazu HIV hamutuk 277, husi pasiente hirak-ne'e, iha balun sei kontinua halo tratamentu, no balun ba servisu ona iha rai-liur. Diretora Klínika Bairru Pité hateten, iha fulan Janeiru to'o Marsu ne'e, Klínika Bairru Pité rejista tan kazu foun HIV hamutuk 12, husi númeru ne'e maioria ho idade produtivu. Maibé husi pasiente HIV hirak-ne'e, balun konsumu nafatin ai-moruk, maibé dala barak iha pasiente balun sente ladún konfortavel atu foti ai-moruk, nune'e pesoál saúde sira sempre lori ba pasiente sira-nia hela fatin. Kazu ne'ebé mai rejista, pasiente ne'ebé mai primeiru iha tratamentu, ita hala'o baibain konsulta, i depois hasai ran, hetan kazu refere. Depois, sira médiku sira husi programa nian halo aprosimasaun ba kazu refere i hala'o tratamentu. I karik pasiente ne'e la mai, baibain ami ba buka tuir pasiente, atu nune'e bele hala'o tratamentu. Maibé iha ida rua mós, iha kazu ne'ebé grave, i sira mai fali konsulta iha ne'e, bainhira ita haree kondisaun ne'ebé ami bele atende iha ne'e, ami halo atende iha ne'e, karik kondisaun ne'ebé ami presiza halo referral, transferénsia ba Hospital Nasionál Guido Valadares, entaun ami halo referral ba iha ne'ebá. Atu nune'e bele hasoru ho doutór sira ida ne'ebé haree liu kona-ba infectious disease. Baibain idade ema boot barak. Labarik ki'ik, klaru, ema boot mak barak liu. Idade ema ne'ebé mak ho idade produtivu. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Kombate Moras HIV/SIDA, kazu HIV iha Timor-Leste hahú husi tinan 2003 to'o tinan 2023, hamutuk 2000 resin, maibé iha pasiente HIV balun lakohi ona halo tratamentu. No husi tinan 2003 to'o agora, sidadaun 300 resin mak mate tanba moras HIV. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.